Setting up the the tent. Tent na, pero may sira. Ayan. Pero may sira na eh. May nanay, hagbas-hagbas. Oh, may labi-labi. May ati din. His mister. I heard mister. The sing-sing, the guwapa. The in-in, the kulit-lit. The abibi. The bee. The bee. Abibi. The bee. Drisa di lang para sa kayo. Dugay. Agay, wala ma. Joke lang. Take your time. Take your time. Hindi ino. Kagyan yung bata oh. Uy, magi bata daw. Op. Alin? Labi. Alin labi? Agay. Agay. Amo na. Agay. Agay. Lamig. Naula ko. Wow, kanami. Di ko be. Palibutan na niya dito. Tungaw. Tumbla. Wala ubutan. Hindi bagyan na kay para timbang ubong ran dito. Dari lang guro sa ikadua. Oh, ano manatana obra man. Karon na nanay. Wala pa karon ka kaon ubos na tubig ta. Ibalhin niyo na diri ang mga gamit. Sinene. Ang hapin. Sentado. Napin na. Set up na ito.